Ilo jota in rainin ñan eṃṃakūt in kein kajiljino, ekar itok juon kajjitōk ebwe an aorōk bwe eṃṃakūt in an Alele ioon mejatoto en kōmeḷeḷeik meḷeḷein naan eo ieo. Jekarin ioon meto. Naan kein ej jet iaan naan ko reḷḷap im epen meḷeḷeier. Kōnke naan ko reutiej im tikanne ilo jeḷā an rūtto ro ad. Ke raar kine men ko ej bwinnier ilo laḷ in ad, me jej rūttoḷọk rainin im jebwālel kaki. Naan in jekarin ioon meto, kajin lọmeto. Im ejjab kajin lọmeto wōt ak kain eṃṃaan rot ṇe ri jerakrōk ilo meto, ejāmin peḷọk. Kab ejeḷā kōṃadṃōd ilo meto, eḷaññe ej buñlọk ḷañ ko reḷḷap im ioon inejin tōli, ejeḷā ta eo en kōṃṃane. Kōnke ḷein jekarin ioon meto in ejeḷā meto, ejeḷā peḷḷọkin kōto, ejeḷā lañ, ejeḷā peḷḷọkin kōdọ, bōkā, jidaakin iju, ñañattin iju, kab aolep men kein wōj ejeḷā. Unin aer likūt etan kain armej rot in me elukkuun jeḷā ilo meto, im eban peḷọk, eban okpe, āinwōt bao ṇe jekad ṇe. Jekad ṇe kwō lale wāween an mour ilo boñ ej kiki ioon āne eṃōrā. Im ejjañin raan eo epeḷḷọk. Jekad eo en kājkōt, jitōñ eañ ke, rak ke, rear ke, kapilōñ ke. Bōtaab ej unaak ilo meto im kappukot mour eo an. Emaroñ unaak toḷọk jān metoon aelōñ kein im etal im metoon kapilōñ kaṇe. Bōtaab eḷaññe ej itōn tulọk aḷ, ekajjiṃwe ñan jorrāān ekkā an jokwe ie. Ioon jabdewōt aelōñ, Aelōñḷapḷap, Jālwōj ke, Epoon ke, Mile ke, ijeṇ ekkā an jokwe ie. Jekad eṇ. Ketak jān Pohnpei ke ettōn tulọk aḷ, ak metoon Pohnpei, jibadektak jorrāān juron. Eban peḷọk, jekad eo ñe enana lañ, im oktak kōto, im jebwālel lọmeto, ak ejāmin okpe. Ebajeet, jekarin ioon meto. Jiṃaatin lọmeto. Ewōr armej rekar jeḷā joñan eo jekad in ilo raan ko ṃokta, rūtto ro adeañ. Im rekar likūt etan kain armej rot in jekarin ioon meto. Jekad eo en ta enaaj waḷọk. Ak ejāmin peḷọk. Kōnke lukkuun eṃṃaan in eoon meto ṇe. Bōlen ḷein ekar jab jeḷā wōt ṃakūtkūt ioon meto. Ijeṇe epen im ej armej rej ṃakūtkūt ie. Eḷaññe ej oṇāān itok ñan āne, ej kab lukkuun etotojlọk an jeḷā. Im alikkar an juon ri mālōtlōt. Raan kein, ilo kajin pālle kaṇe rej likūt etan kain armej rot ṇe rej ba juon philosophy ak professor im ḷōṃaro reutiej ilo jeḷāḷọkjeṇ. Ekwe kar kōj āt eo etan ṇe. Jekarin ioon meto. Unin aer kar leḷọk bwe en waanjoñak kake kōn lọmeto, kōnke lọmeto eḷap kab ekapokpok. Ak ḷein āinwōt jekad ṇe ejāmin peḷọk, a ejāmin pok, a ejāmin okpe. Eḷaññe kar bao in utrōk, enaaj jokwe utrōk ṃae iien eo emej ioon jorrāān juron. Meñe etaibuun, meñe ekpeḷọk, meñe eññat, ak ejāmin, meñe eitok kōto kapilōñ im ekkāke, ektuon ḷakubleḷe, a ejāmin peḷọk, kōnke jekarin ioon meto. Im rekar likūt etan kain armej rot ṇe, juon eṃṃaan eo ekkeke ṇa ioon meto, kab ekkeke ṇa ioon āne. Ri tōl. Rūtto ro rekar bōlen jeṃḷọk aer meḷeḷe ilo etke ekar wōr juon armej ejeḷā tōl joñan dein. Ekwe, naan eo in ekar jab jebar in aijo im ri tōl i meto kab iien, ak bōlen eo an Anij in. Bwe en tōl laḷ eo, aelōñ eo, armej ro an, ilo tōre eo epen. Bwe laḷ eo en jab okpe. Jekarin ioon meto. Ej eja kain armej rot in? Ejjab jabdewōt. Jet armej rej wanlōñtak ilo lọtāt ko aer make im ejjab ilo plan eo an Anij. Ekwe renaaj kapeel jidik iien, bōtaab ñe eoktak aran im kūran laḷ in, repeḷọk ak rebwid. Ak kain jekarin ioon meto, ejāmin okpe. Āinwōt liṃanṃan. Aolep iju rej okpe, ak plan eo an Anij ilo iju in, iju in tōl kab iju in kajjiṃwe, ejāmin okpe. Jabdewōt ri jerakrōk ilo meto, eḷaññe rej ektake āinwōt, rej ektake liṃanṃan. Ekwe, eñṇe naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien jekarin ioon meto, ta meḷeḷein. Juon armej eo ekkeke ñan tōl ioon meto, ijeṇ epen mour ie, kab ioon āne eṃōrā. Ri tōl eo eṃool, im ewōr plan eo an Anij epād ippān. Eñṇe meḷeḷein kajjitōk in im eḷaññe elōñ kọkkobaba ak kajjiṃwe ko ajādik tok kaki ñan Alele, ñan adwōj dijo im bōki men kein bwinnid bwe ren jab jako.